Ntawm no kuv yuav los tham ib zaj dab neeg na. Zaj dab neeg no muaj lub npe hais tias Yaj Pov thiab Yaj Mim los yog zaj laug ntxhais nkauj ntxawm. Zaj dab neeg no yog ib zaj dab neeg txheej puag thaum ub xwb thiab ib tsoom mloog los yog ib tsoom saib nej sawv daws sib cog mloog lub paum kom kawg lub ntsim seb Yaj Pov thiab Yaj Mim thiab zaj laug ntxhais nkauj ntxawm lawv lub neej ho yuav mus xaus ua li cas. Zaj dab neeg no tej zaum yuav muab ua ob ntu hais na, nej mloog ntu ib tas nej ho sib cog mloog ntu ob thiab. Nej ib tsoom mloog los ib tsoom saib sawv daws, nej tseem nyiam nyiam mloog dab neeg los yog peb sawv daws tseem nyiam nyiam mloog dab neeg rau saum YouTube no, peb ho mloog cov dab neeg qub qub no na. Puag thaum ub ces Yaj Pov niam thiab Yaj Pov txiv nkawd txawm yug tau Yaj Pov ib leeg tub lauj. Ces Yaj Pov niam thiab Yaj Pov txiv nkawd muaj ib tug phauj hu ua phauj Pub Nyaj no txawm yug tau ib tug me ntxhais hu ua Yaj Mim no. Ces nkawd ob tug nkauj muam nraug nus no nkawd yeej noj sib hlub haus sib ces, noj sib hlub haus sib pub. Ces Yaj Pov txiv thiaj coj Yaj Pov mus qhaib nrog rau phauj Pub Nyaj tus ntxhais hu ua Yaj Mim no thaum nkawd tseem yau yau, nyuam qhuav muaj 4 xyoos rau 5 xyoos ntawd xwb. Nkawd yeej tsis tau paub dab tsi, tsuas yog muab qhaib tso tseg. Cov laus thaum ub lawv txoj kev sib hlub noj sib hlub haus sib ces lawv yeej yog qhaib tej me tub me nyuam li ntawd los mus na. Ces Yaj Pov txiv thiaj coj mus qhaib tag rov los tsis muaj txoj hmoo. Yaj Pov txiv thiab Yaj Pov niam nkawd thiaj ntes tau mob, nkawd thiaj li tas txoj sia tso Yaj Pov ua ntsoj ua ntsuag nrog rau Yaj Pov yawg nyob. Yaj Pov yawg twb los laus nkag nkuj nkoos lawm, tiam sis Yaj Pov yawg no yog ib tug neeg txawj qeej, qhuas qeej xwb ces txawj kawg nkaus li lawm. Peb Hmoob li txuj ci. Yaj Pov txiv tuag lawm tso Yaj Pov nrog Yaj Pov yawg nyob, Yaj Pov yawg thiaj qhia qeej rau Yaj Pov. Thaum Yaj Pov muaj lub noob nyoog 8 xyoo, Yaj Pov txawm kawm qeej ntawm Yaj Pov yawg los mus kawm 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 qeej txog rau 15 xyoos, Yaj Pov txawj tas du lug Yaj Pov yawg tej txuj ci lawm. Yaj Pov yawg los laus lawm, thiaj li tau tso Yaj Pov tseg, Yaj Pov thiaj los ua ntsoj ua ntsuag khaub khaub hlab, hnav daim dag nrog daim dub, ib sab ntuag txij hauv caug, ib sab ntshua txij pob tais los Yaj Pov yeej tseem phooj hnav. Lub sij hawm ntuj thaum ub ntawd kev khwv noj khwv haus tsis muaj, kev khwv nyiaj khwv txiaj tsis muaj, kev pob zog tsis muaj. Cov laus thaum ub tsuas yog ua liaj ua teb cog maj, tsuas yog mus lawm tawv maj coj los ntos ua ris tsho ntaub paj hnav xwb, zam nkaj, raum nkaj hnav xwb. Yaj Pov khaub khaub hlab Yaj Pov mus ua tsis tau. Yaj Pov hnav tej me qub tsoos qub tsho khaub khaub hlab, hnav daim dag nrog daim dub lawm xwb. Yaj Pov hlob loj muaj, Yaj Pov yawg tsuas tseg tau ib rab qeej loj loj uas muaj cuaj dos tshuab nrov lawm cuaj ntsug kev rau Yaj Pov xwb. Yaj Pov niaj hnub mus ua noj ua haus nqa Yaj Pov yawg rab qeej tshuab taug kev khaws Yaj Pov rab qeej, Yaj Pov yawg rab qeej zoo zoo tas zog xwb. Yaj Pov loj hlob muaj txog li 25 lub xyoos, Yaj Pov tiav kiag ib tug txiv neej yawg zoo nraug loj siab. Yaj Pov thiaj rov mus tos Yaj Mim los ua Yaj Pov tus poj niam. Yaj Pov yawg yeej qhia rau Yaj Pov hais tias thaum Yaj Pov muaj noob nyoog muaj 5 lub xyoos, yeej coj Yaj Pov mus qhaib rau phauj Pub Nyaj tus ntxhais hu ua Yaj Mim ntawd lawm. Ces lub sij hawm thaum niam thiab txiv tuag tag yawg tuag tag, Yaj Pov khaub khaub hlab, phauj Pub Nyaj lawv yeej tsis nyiam no Yaj Pov li lawm. Yaj Pov yog ib tug ntsuag txom txom nyem. Phauj Pub Nyaj lawv muaj txij muaj nkawm, lawv ua neej xwm teb xwm chaw, lawv ua tau noj tau haus. Lawv txawm tsis nyiam Yaj Pov li lawm lauj. Lawv cem cem Yaj Pov, Yaj Pov mus tham Yaj Mim thaum twg ces lawv tab cem Yaj Pov hais tias Yaj Pov niag ntsuag tu qab tu twv, Niag quav nyuj quav twm qhwv, niag hnav daim daj ntxuag daim dub xwb tsis phim lawv tus me ntxhais ces Yaj Pov mus tos Yaj Mim los lawv tsis pub yuav ces lawv cem cem Yaj Pov ces lawv tsis pub Yaj Pov yuav Yaj Mim ces Yaj Pov tu tu siab ces Yaj Pov txawm mus hais rau Yaj Mim hais tias, koj niam thiab koj txiv tsis pub kuv yuav koj ces ntshe kuv yuav mus tuag lawm nram pas zaj no ces Yaj Pov thiaj nqa Yaj Pov rab qeej loj loj, rab qeej muaj cuaj dos, nrov tshuab muaj mus lawm cuaj ntsug kev deb ntawd mus txog nram pas zaj. Ces Yaj Pov thiaj mus tshuab rau nram ntug pas zaj no ua cas zaj laug thiaj hnov, ua cas leej twg lub suab qeej es yuav nrov tau kho siab thiab yuav nrov tau tu siab ua luaj li. Zaj laug thiaj tawm tuaj mus xauj, ua cas yog ib tug me tub hluas khaub khaub hlab tuaj tshuab qeej tawg ntawm zaj laug tus lub ntug pas dej. Cas zaj laug ntsia ntsia no cas tshuab tawg dhia tawg dhia tawg dhia tawg dhia tib yag rau hauv zaj laug lub pas dej lawm. Ob, zaj laug saib yuav tuag tiag tiag, zaj laug thiaj txawm txias ntshis ua kiag ib yag nyuag cav npo kiag Yaj Pov rau tim ntug dej. Yaj Pov thiaj sawv rov los txog, ab, ua cas tsis cia kuv tuag, txom nyem tag npaum no luag nyob ua neej nyob los luag saib tsis taus, ua cas tus swm zeeg dab tsi tseem ho yuav pab kuv rov los rau tim ntug dej no. Yaj Pov los yeej tsis paub tias yog zaj laug thiab. Yaj Pov rov loo los muab rab qeej coj los tshuab, tshuab tshuab tawg tshuab dhia tshuab tawg tshuab dhia puv ntiv tib yag rov rau hauv zaj laug lub pas dej. Zaj laug ntsia yuav tuag tiag tiag, zaj laug thiaj li npo kiag rov rau tim ntug dej. Yaj Pov thiaj rov loo los nroo hais tias, ua neej nyob txom nyem tag npaum li no luag twb saib tsis taus, ua cas tsis cia kuv tuag, leej twg tseem ho yuav los pab kuv thiab. Yaj Pov rov loo los nyob, muab rab qeej coj los tshuab, tshuab tawg dhia tshuab tawg tshuab dhia tshuab tawg tshuab dhia puv ntiv tib yag rov rau zaj laug lub pas dej. Zaj laug rov txia ntshis npo kiag Yaj Pov rau tim ntug dej. Yaj Pov rov loo los seev li qub thiab, txom nyem tag npaum no, noj tsis muaj noj hnav tsis muaj hnav, ua neej nyob luag twb tsis saib taus, tsis cia kuv tuag leej twg tseem yuav pab kuv. Zaj laug thiaj txia ntshis los ua ib tug yawg laus laus, plaub hau dawb paug hwj txwv dawb paug, nrig tug pas los txog ntawd thiaj tias, me tub, koj muaj kev chim siab dab tsi, koj muaj kev hnyav siab dab tsi, es koj ho yuav tuaj txo koj txoj sia rau hauv pas dej no? Yaj Pov thiaj los piav qhia rau tus yawg laus ntawd hais tias, tus txiv hlob los yog tus yawm, kuv ua neej nyob kuv niam kuv txiv thaum kuv tseem yau yau, kuv niam kuv txiv lawv ua neej kuj xwm teb xwm chaw. Peb muaj ib tug phauj hu ua phauj Pub Nyaj no, muaj ib tug ntxhais hu ua Yaj Mim. Kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej noj sib hlub haus sib pub, noj sib hlub haus sib ce. Kuv yawg tham qhia rau kuv li ntawd, ces kuv txiv thiaj coj kuv mus qhaib rau phauj Pub Nyaj tus ntxhais Yaj Mim. Thaum wb noob nyoog muaj 4 xyoos rau 5 xyoos ntawd, yog no kuv txiv thiab kuv niam lawv tuag tag, tshuav kuv nrog kuv yawg nyob, kuv yawg los laus lawm, kuv muaj 15 lub xyoos, kuv yawg txawm tau tso kuv tseg lawm thiab. Tshuav kuv ua ntsoj ua ntsuag, kuv thiaj mus tos Yaj Mim uas peb phauj Pub Nyaj tus ntxhais ntawd los ua kuv tus poj niam no. Phauj lawv tsis pom zoo, phauj lawv cem cem hais tias kuv niag ntsuag tu qab tu twv, niag quav nyuj quav twm qhwv niag, hnav daim daj nrog daim dub xwb, lawv tsis pub lawv tus ntxhais yuav kuv, tu tu kuv lub siab, kuv thiaj li tuaj txo kuv txoj sia rau hauv pas dej no. Ces tus yawg laus ntawd txawm los hais rau Yaj Pov tias, me tub, koj tsis txhob tu siab. Cas koj yuav txoj qeej tag npaum li koj, koj yuav tshuab qeej tau kho siab thiab tshuab qeej tau zoo tag npaum. Yog koj tsis xav li cas no ces koj mus nrog kuv nyob. Yaj Pov thiaj hais tias, ua yog li ntawd, koj hais li ntawd koj ho yog leej twg es koj ho yuav kom kuv mus nrog koj nyob? Thaum ntawd zaj laug thiaj los qhia tias, kuv txawm yog tus tswv lub pas dej no ntag, kuv yog zaj laug ntag. Kuv hnov koj lub suab qeej nrov kho kho siab, nrov tau tu tu siab, kuv thiaj tawm tuaj xauj es ua ciav thiaj yog koj es koj pheej yuav txo koj txoj sia es kuv thiaj tuaj pab koj me tub. Kuv yog zaj laug ntag, yog koj tsis xav li cas no ces koj mus nrog kuv nyob es koj mus qhia qeej rau kuv cov tub, kuv muaj cuaj tug tub es koj qhia qeej rau kuv cov tub txawj tag no ces koj yuav nyiaj los kuv muab, koj yuav kub los kuv muab, koj nyiam dab tsi los kuv mam muab rau koj mas me tub no ces zaj laug thiaj coj Yaj Pov mus rau zaj laug teb lauj. Ces mus txog rau zaj laug teb ces zaj laug muaj cuaj tug tub thiab ib tug ntxhais nkauj ntxawm zoo zoo nkauj. Yaj Pov thiaj mus qhia qeej rau zaj laug cuaj tug tub ntawd. Ces lub sij hawm thaum Yaj Pov mus qhia qeej ces nruab hnub mus qhia qeej hmo ntuj los nyob ces zaj laug ntxhais nkauj ntxawm ntawd yeej nyiag nyiam Yaj Pov lawm ces yeej pheej los nrog Yaj Pov nyob ua nkauj ua nraug tham, ua nkauj ua nraug pw yam li tej niam txiv uas sib sib hlub ntawd lawm ntag no na. Ces Yaj Pov qhia qeej tau peb xyoos, zaj laug cov tub kawm tau Yaj Pov cov qeej tag du lug txawj ib yam nkaus Yaj Pov ntag no na. Ces thaum ntawd ces Ntxawm thiab Yaj Pov nkawd yeej ua nkauj ua nraug tau peb lub xyoos uas Yaj Pov mus nyob qhia qeej ntawd. Ces Ntxawm saib zoj Yaj Pov qhia qeej tag rau Ntxawm cuaj tug nus txawj tag lawm ces Ntxawm txawm hais rau Yaj Pov hais tias, Yaj Pov, kuv txiv lawv hais rau koj hais tias koj qhia qeej rau kuv cuaj tug nus txawj tag, koj yuav nyiaj los kuv txiv muab, koj yuav kub kuv txiv muab na, yuav nyuj yuav twm kuv txiv yuav muab rau koj. Yog koj hlub kuv tiag tiag no ces txiv lawv muab nyiaj los koj txhob yuav, muab kub los koj txhob yuav, muab nyuj muab nees los koj txhob yuav. Es koj hais tias koj yuav kuv txiv tus me nkauj dej liab muag mus yeej noob xwb koj thiaj tau kuv no ces Ntxawm twb rau tswv yim li ntawd rau Yaj Pov tag lauj. Yaj Pov qhia zaj laug cuaj leeg tub txawj qeej tag du lug ces zaj laug thiaj los txo dej txo cawv koom dej koom cawv ua ib rooj uas zoo zoo tiam Yaj Pov. Ces thiaj los hais rau Yaj Pov hais tias, Me tub Yaj Pov, tav no koj tuaj qhia qeej tau peb xyoos rau kuv cuaj tug tub txawj qeej tag yam koj lawm. Hnub no koj yuav nyiaj los kuv muab, es koj yuav kub los kuv muab, es koj yuav nyuj yuav twm los kuv muab, es koj yuav nees los kuv muab rau koj. Ces Yaj Pov thiaj los hais rau zaj laug hais tias, Txiv zaj laug, kuv twb tuaj qhia qeej tau peb xyoos rau koj peb tug tub, cuaj tug tub txawj qeej tag lawm. Nyiaj kub los kuv tsis yuav, nyuj nees los kuv tsis yuav. Nyiaj kub ces yog peb yaj ceeb li kua muag iab kua muag daw. Nyuj nees ces yog peb yaj ceeb li kwv txaij kwv nraug xwb, kuv tsis yuav. No ces zaj laug txawm los hais tias, Me tub, nyiaj kub los koj tsis yuav, yog nej yaj ceeb kua muag iab kua muag daw. Ces nyuj twm los yog nej yaj ceeb kwv txaij kwv nraug es koj ho yuav dab tsi koj ho qhia rau kuv. Yaj Pov xav xav twb tsis xav tsa ncauj los Yaj Pov lam tsa ncauj hais rau zaj laug hais tias, Txiv zaj laug, yog kuv hais rau koj es koj tsis xav li cas no ces kuv xav thov koj tus me nkauj dej liab muag coj mus yeej noob xwb no ces zaj laug hais tias zaj laug tus me nkauj dej liab muag yog zaj laug yuav cia yug ncauj yug lo xwb. Ces sib hais ua nqe qees nyiaj kub, Yaj Pov tsis yuav li no lauj, ces zaj laug ho tsis kam muab nkauj dej liab muag thiab ces zaj laug pw nthi lauj, Yaj Pov cia li pw nthi thiab. Zaj laug pw tau peb hnub, zaj laug tsa taub hau ntsia los Yaj Pov tsis sawv, Yaj Pov pw tau peb hnub tsa taub hau ntsia los zaj laug tsis sawv. Zaj laug cov tub thiaj los ntsia no cas Yaj Pov thiab zaj laug nkawd sib tw pw thiab twg twg tais li lawm ntag no. Tus tub hlob hlob thiaj los hais rau zaj laug hais tias, Kuv txiv, tav no luag tuaj qhia peb cuaj tug kwv tij txawj qeej tag ib yam luag lawm, luag yuav nkauj dej liab muag mus yeej noob los muab los mas, cav tsis yog yuav mus ua dab tsi, yuav coj mus yeej noob xwb peb thiaj tau neej tau tsav. Zaj laug sawv tsees luag ntxhi ntag, Yaj Pov los sawv tsees luag ntxhi thiab ntag. Ces thiaj zoo siab lauj, zoo siab muab Ntxawm rau zaj laug ces hmo ntawd yuav koom dej koom cawv lauj, yuav muab Ntxawm nkawd khi tes coj los ua txij nkawm no ces Ntxawm hmo ntawd Ntxawm txawm los nrog Yaj Pov nyob ces Ntxawm txawm los hais rau Yaj Pov hais tias, Yaj Pov, kuv txiv lawv yuav muab kuv rau koj tib si. Kuv qhia rau koj nawb, lawv yuav muab koj koom txhaum dej txhaum cawv kom koj qaug qaug cawv, tag kis lawv yuav muab ib tug ntxhais qhev ntim zam zoo zoo, thaj zoo zoo rau tom tag nawb. Koj los mus es koj txhob tsawv nkaus tus ntxhais qhev tus hnav zoo zoo ntawd na. Kuv ces yog tus nyuag nkauj dej liab muag li liam txwv, khi ib txoj nyuag hlua khaub hlab rau nram qab cub es koj tsawv nkaus txoj nyuag hlua khaub hlab khi tus nyuag me nyuam dev ntawd koj cab es koj thiaj laib kuv. Yog koj mus tuav tus ntxhais zoo zoo nkauj ntawd ces yog peb tus ntxhais qhev xwb os no ces twb rau tswv yim rau Yaj Pov zoo zoo lawm lauj. Ces hmo ntawd lawv txo dej txo cawv ces haus dej haus cawv, koom dej koom cawv, txhaum dej txhaum cawv ces Yaj Pov qaug qaug cawv lauj. Tag kis sawv ntxov tseem qaib qua lawm pom kev txoog Yaj Pov yuav los mus, lawv twb muab tau tus ntxhais qhev coj los ntim tsoo zoo zoo, hnav tau cev ris tsho dawb dawb zoo zoo mas tha khaub piab zoo zoo mas me qhov ncauj qhov muag mas ua yom yoj yees nres tom tag tom Yaj Pov ntag no na. Ces Yaj Pov txawm sawv tsees tom txaj los txog ntua ces Yaj Pov tias, Txiv zaj laug, tej zaum ntshe kuv yuav tau mus ntxov me ntsis na, ntu deb kev ncua ntev thiab yuav tau mus ntxov me ntsis ces cas txiv zaj laug cav zoo siab tias Yaj Pov los ces ntshe Yaj Pov yuav nthos nkaus tus ntxhais uas lawv ntim zam zoo zoo ntawd no cas Yaj Pov los no Ntxawm twb qhia zoo zoo lawm ces Yaj Pov twb paub ces Yaj Pov thab niam nthos. Lawv muab niag nkauj dej liab muag khi rau nram qab cub, tus niag liam liam txwv os, tus niag quav muag ncw hna, khawb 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 tej niag tav mas niag pob liam txwv ntawd nti ua zaum ua zaws los Yaj Pov cia li daws daws txoj niag hlua cab tawm nram qhov rooj tag los mus lawm. Zaj laug quaj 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 quaj, zaj laug tias, Me tub Yaj Pov, koj ua luaj li koj, koj yuav ua kom tau kuv tus me nkauj dej liab muag xwb no ces kuv ua tus swb koj es koj coj mus no ces koj ua zoo saib, coj mus ua zoo xyuas, koj thoob koj thi es koj phav es koj npuj na, es koj coj mus ua zoo es koj thiaj yeej tau noob rau koj no ces lawv xa xa Yaj Pov los txog ib nyuag ncua kev, Yaj Pov cab nyuag nkauj dej liab muag ntawd ntuj nrheev los lawm, lawv rov qab lawm. Zaj laug lawv rov qab tag lawm. Yaj Pov cab cab los tau ib nyuag tav su, Yaj Pov mam xav tau tias, Ab, ntshe kuv raug Ntxawm dag lauj. Lawv muab lawv ntxhais nkauj Ntxawm zoo nkauj tag npaum li ntawd, kuv tsis tuav tes, kuv yuav coj nyuag nkauj dej liab muag kaum kev no tas tseeb lug. Cas yuav khuv xim ntxhais nkauj Ntxawm tag npaum li ntawd, ntshe raug Ntxawm dag, Ntxawm tsis hlub kuv Ntxawm lam dag xwb lauj. Yaj Pov txawm zom zaum, Yaj Pov cia li sawv lawm thab cab niag nkauj dej, niag nkauj dej pw ntawm ntug kev. Yaj Pov mus mus ib nyuag ntu kev, txawm hnov Ntxawm lub suab hu ntag. Yaj Pov, cas koj siab phem luaj, koj twb coj kuv los txog qhov no, koj txawm yuav tso kuv tseg, koj tsis yuav kuv, koj tsis hlub kuv, koj coj kuv los ua dab tsi? Yaj Pov tig loo khiav khiav rov loo los txog, Ob, yog kuv tsis nco qab lawm xwb os. Rov los tsawv nkaus tus nyuag nkauj dej ntawd cab thiab, cab ntuj nrheev lawm thiab. Tus niag liam liam txwv mas niag pob nti ua zaum ua zaws ntshav liab vog qia qia neeg, niag quav muag ncw hna. Yaj Pov cab cab mus ib ntsis, Yaj Pov xav xav, Ab, ntshe raug Ntxawm dag os, cas Ntxawm yuav dag ua luaj li, yuav dag cab niag nkauj dej no yuav yeej noob li cas, lawv muab lawv ntxhais nkauj Ntxawm zoo tas npaum tsis yuav. Yaj Pov txawm zaum xav xav, Yaj Pov cia li sawv lawm thab cab niag nkauj dej, niag nkauj dej pw caws pob vos thiab. Yaj Pov mus mus ib nyuag ncua kev, Ntxawm txawm rov hu thiab ntag. Yaj Pov, cas koj siab phem luaj, koj coj kuv los txog qhov no koj tsis yuav kuv, koj coj kuv los ua dab tsi, koj txawm yuav tso kuv tseg los Yaj Pov? Yaj Pov khiav khiav rov loo los txog, Yog tsis nco qab lawm xwb os. Rov loo tuav txoj hlua cab thiab, rov cab cab mus ib nyuag ncua kev los Yaj Pov rov nroo li qub ntawd, rov mus zaum zaum nroo li qub ntawd thiab. Yaj Pov cia li sawv tsees li qub lawm txhob cab, thab niam cab niag me nyuam nkauj dej ntawd thiab. Ces Ntxawm txawm hu ntag lauj, rov qab hnov Ntxawm lub suab hu ntag, Yaj Pov, koj txawm tsis yuav kuv tiag tiag, koj tsis hlub kuv es koj yuav coj kuv los ua dab tsi, koj yuav tso kuv tseg tiag tiag los Yaj Pov? Yaj Pov khiav khiav rov loo los txog ntua no Ntxawm tawm plaws, Ntxawm mas zoo nkauj tsis zoo mas caj so nciav ho thu soob xais kab lias tiam tom txij nkauj hais lus mas me nplaig taum nkawd nkuav kaus hniav dawb paug ho zoo nkauj tsis zoo, me ntxwv chom cees ho miv mis mas loj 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 mas chom cees duav nqia nqib ho me ntiv tes ntiv taw mas ntshav khiav yeeb ntog ntsis plaws mas me rau tes rau taw ntev ntev dawb paug xwb. Yaj Pov cia li los khawm nkaus tias, Yaj Mim, Ntxawm, thov txim nawb mog, kuv to taub yuam kev kuv thiaj xav li ntawd rau koj. Ntxawm hais tias, Tsis ua cas. Ob tug thiaj sib tuav tes, sib tuav tes tham seev yees los txog ntua rau tom pas zaj tom no pas zaj ntsuab xiab. Yaj Pov hais tias, Yaj Mim, Ntxawm, pas dej loj tag npaum no wb yuav cas thiaj mus tau? Ntxawm hais tias, Yaj Pov, tsis txhob ntshai, koj los zaum ntawm kuv ib sab na, koj khawm kuv ib kuv, koj txhob rua muag na, thaum twg kuv kom koj rua muag koj mam rua muag. Ces Yaj Pov thiaj los zaum ib kiag rau Ntxawm, khawm kiag Ntxawm sab tes, qi muag kiag rau Ntxawm ib kiag Ntxawm ces Ntxawm tib ntaug taw tawm plaws saum yaj, ces plua tshauv tawm tog los mus lawm. Ces nkawd los los ces kho siab lauj, ces Ntxawm txawm hais rau Yaj Pov hais tias, Yaj Pov, wb los tshav ntuj nrig kab noog quaj zaum ua zaws zoov nuj txeeg ntsuab xiab kev, plua tshauv tawm tog kho siab tag npaum no, muab koj rab qeej tshuab ua wb luag kho siab tag npaum no. Yaj Pov tias, Ntxawm, tsis tshuab, tsam phauj Pub Nyaj lawv hnov. Ntxawm tias, Phauj Pub Nyaj lawv twb tsis nyiam koj mas, lawv twb tsis nyiam koj es lawv twb cem cem koj es koj ntshai dab tsi? Kho kho siab kab noog quaj zom zaws, muab koj rab qeej tshuab wb luag. Sib hais ces Yaj Pov hais tsis yeej ces Yaj Pov tias tshuab los tshuab. Yaj Pov rab qeej loj loj ntev muaj cua dos, tshuab mas nrov ziag ntseeg nkaws lawm cuaj ntsug ke no na. Ces Yaj Pov muab kiag Yaj Pov rab qeej coj los tshuab mas nrov nkoov zim os, rab zog quaj nrov ziag os, xa moo lug lawm cuaj ntsug ke deb. Ces phauj Pub Nyaj thiab Yaj Mim nkawd ua paj ntaub nram qab tsib taug uas nkawd hnov. Phauj Pub Nyaj txawm hais rau Yaj Mim hais tias, Yaj Mim, lub suab qeej no yog Yaj Pov lub sav? Yaj Mim txawm hais rau phauj Pub Nyaj hais tias, Niam, Yaj Pov ces niag ntsuag tu qab tu twv quav nyuj quav twm qhwv ntawd ces ntshe mus ua zaj laug qub zaj laug quav lawm os. Thaum Yaj Pov yuav mus Yaj Pov twb qhia Yaj Mim li ntawd, Yaj Mim twb paub lawm. Phauj Pub Nyaj kuj tsum lawm thiab. Tshuab tshuab los ze zus ze zus, hnov khav khav, Ob, Yaj Mim, rab qeej no yog Yaj Pov rab sav? Lub suab qeej no yog Yaj Pov lub suab ne? Yaj Mim los rov hais thiab, Niag ntsuag tu qab tu twv quav nyuj quav twm qhwv ntawd koj puas yeej hais txog dab tsi os? Ntshe zaj laug twb muab ua qub ua quav tas lawm. No ces tshuab tshuab los ze zus ze zus, hnov khav khav ces phauj Pub Nyaj tias, Yaj Mim, yeej yog Yaj Pov lub suab qeej lawm tiag tiag. Yaj Pov mus tau peb xyoos. Wb rov mus tos Yaj Pov seb Yaj Pov mus tau peb xyoos no Yaj Pov rov los Yaj Pov ho zoo li cas lawm. Yeej yog Yaj Pov mus ntsib tau kev zoo lawm Yaj Pov thiaj rov los xwb ntag. Los wb mus xyuas seb puas yog Yaj Pov los tsis yog. No ces ob tug thiaj tuaj nyob tom kev no tos Yaj Pov tshuab tshuab qeej los tawm plaws ntuj. Yaj Pov coj tau ib tug hluas nkauj mas zoo nkauj kawg nkaus, caj so nciav ho me ntiv tes ntiv taw dawb dawb mas rau tes rau taw dawb dawb ntshav khiav yeev mas me kab lias tom txig nko hais lus mas nplaig taum nkawd nkuav xwb, hais lus ntawm ntsis hniav ntawm ntsis nplaig xwb ho me duav nqia nqib pob tw chom cees xwb. Ces phauj Pub Nyaj khib khib, Yaj Mim khib khib. Thaum ntawd Yaj Pov mus los Yaj Pov hnav tsho zoo, Yaj Pov zoo zoo Nraug muaj cag hos tus neeg loj loj zoo zoo tuaj lawm. Ces Zaj Laug muab ris tsho zoo zoo rau hnav ces zoo zoo ces khib khib Yaj Mim ces phauj Pub Nyaj nkawd txawm kheem ntag. Me tub Yaj Pov, koj mus lawm koj niam mus ntev ntev tau peb lub xyoo, peb niam nrhiav koj rau qab roob nrhiav koj rau qab hav, tsis pom koj, ua cas xav hais tias ntshe koj tuag lawm no koj tseem ho rov qab los txog no, koj coj tau nyab los mus saib phauj tso, phauj nco koj tag npaum li ntawd. Yaj Mim los hais ib yam, Yaj Pov, koj mus es kuv yuav nco koj tag npaum li no, nrhiav koj rau qab roob rau qab hav tsis pom koj, mus so mus so mus so tso, coj nyab mus, mus so tom peb mus saib peb tso neb mam mus. Ces sib coj sib coj ces Yaj Pov tsis kam mus li ces Ntxawm tias, Yaj Pov, tav no phauj lawv coj tas npaum ces mus los mus mas, tiam sis koj mus es kuv tsis mus, kuv nyob no tos koj. Phauj Pub Nyaj los siab phem thiab txawm tias Ntxawm tsis mus los nyab tsis mus los nyab nyob no tos koj es koj mus los mas no ces coj Yaj Pov los txog ntua, muab Yaj Pov ris tsho dua tsuag tsuag hle tsuag tsuag tag nrho, muab Yaj Pov thiab Yaj Mim nkawd ris tsho hle kiag liab qab, muab nkawd pav kiag nrhoob pav kiag nram ko taw nto plaws pem caj dab. Yaj Pov tsis dim pa kiag Yaj Pov twb yuav tuag. Ntxawm nyob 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 nyob, phauj Pub Nyaj niag Yaj Mim ntawd niag tsis da dej kiag, niag tsw tsw qaub tsw tsw ntxhiab tsw tsw hws thiab ces Yaj Pov mas twb yuav tuag yuav tuag mas ntuav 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 tsis tau dab tsi kiag, ntuav twb yuav tau plab hnyuv tawm los xwb. Ces Ntxawm nyob nyob tsis pom los Ntxawm thiaj mus xauj ntuj, phauj Pub Nyaj muab Yaj Pov thiab Yaj Mim nkawd ris tsho hle tag, muab nkawd nrhoob pav nkawd nram ko taw nto plaws pem caj dab. Ces Ntxawm mas txawj txuj ci, Ntxawm thiaj mus muab kiag plhaub mag ntsaws kiag yees ua Yaj Pov rau Lauj thiab Yaj Pov los lawm. Los los lawm tau peb ntsug kev, Yaj Pov rab qeej loj loj no nrov ces tshuab nrov lawm cuaj ntsug kev nkaus, nyuam qhuav los tau peb ntsug kev xwb. Ntxawm rov qab loo taij ntag. Rov qab loo taij, Yaj Pov hais tias, Yaj Pov, kho siab tag npaum no rov qab muab koj rab qeej tshuab. Ntxawm los siab tsis zoo thiab, Ntxawm los yeej pheej xav sim phauj Pub Nyaj nkawd thiab. Ntxawm tsis hais tias txhob ua li ntawd ces nkawd yeej zoo lub neej lawm thiab. Ces rov loo taij Yaj Pov ces Yaj Pov tias, Tsis tshuab, kuv rab qeej nrov mus lawm cuaj ntsug kev, wb nyuam qhuav los tau peb ntsug kev xwb tsis kam tshuab. Sib hais sib hais ces Ntxawm tias yog Yaj Pov tsis tshuab ces yeej yog Yaj Pov tsis nyiam Ntxawm tsis hlub Ntxawm xwb thiab. Sib hais sib hais ces hais tsis yeej Ntxawm ces rov loo muab rab qeej tshuab lauj. Tshuab kiag ces phauj Pub Nyaj hnov lauj, phauj Pub Nyaj hnov, phauj Pub Nyaj txawm hais rau Yaj Mim hais tias, Yaj Mim, Yaj Pov lub suab qeej nrov nrov lawm sav. Ces Yaj Mim txawm hais tias, Niam, kuv tseem puag Yaj Pov ntawm no, phauj Pub Nyaj tsum lawm thiab. Ua cas ib ntsis phauj Pub Nyaj mloog mloog lub suab qeej nrov lawm tiag tiag lawm. Phauj Pub Nyaj, Yaj Mim, Yaj Pov lub suab qeej nrov nrov lawm sav. Yaj Mim rov tias, Niam, kuv tseem puag Yaj Pov ntawm no. Ces phauj Pub Nyaj thiaj li tawm kiag niag teeb roj av, thaum mas peb cov niag laus thaum tawm teeb roj npuas xwb twb tsis muaj roj av thiab los yog tej nyuag teeb roj ntoo uas mus khaws tej nyuag tawv ntoo, tej roj ntoo coj los tso rau xyaw tej nyuag xua los yog nyuag tshauv nyuag hmoov ntoo es tawm xwb. Mus xauj no ntuj, ntuj teb tag hmo, Yaj Mim puag tib tsuag niag plhaub mag xwb. Tib ncuav piam sab tib ncuav piam sab rau Yaj Mim tias, Koj dab ntub txooj kum hlob npaum cas, Yaj Pov twb lawm Yaj Pov thaum twg? Ob tug mam li muab daws tsuag tsuag tag nrho ces rov loo, yau, caum lauj, rov loo caum mas caum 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 mas twb sev ya li ho me khaub tiab ntuag tas du lug, caum caum rov loo mus cuag tsawv nkaus Yaj Pov tes thiab. Me tub Yaj Pov, koj mus ntev tag npaum ne, koj mus txog tsev phauj tseem yuav tua qaib tua npua tseem ua ib pluag koj noj, koj siv los tsis hais phauj li thiab, tsis tau ib pob su rau koj, tsis tau li ntag, rov qab mus phauj ua ib pob su rau koj tso no ces, yau, sib hais sib hais ua nqe qees Yaj Pov tsis kam mus li. Ntxawm tias, Yaj Pov, luag coj tag npaum no koj mus los koj mus, kuv nyob no tos koj. Ces phauj Pub Nyaj tias, Nyab tsis mus los nyab nyob no tos koj es koj mus los mas no thiab lauj. Ntxawm yeej paub lawm lauj thaum ntawd os. Ntxawm yeej paub lawm ces hais tias yog Yaj Mim thiab Phauj Pub Nyaj nkawd siv lub tswv yim zoo li ntawd no lauj ces coj loo Yaj Pov rov loo mus txog ntua rov muab Yaj Pov ris tsho hle kiag, muab Yaj Mim nkawd ris tsho hle kiag, pw liab qab rov qab muab pav kiag puag nram ko taw nto plaws saum taub hau, pav khov tshaj qhov qub. Yaj Pov mas ua tsis tau pa kiag twb yuav tuag mas Yaj Mim mas tsw tsw qaub tawm hws thiab mas yawg Yaj Pov twb yuav ntuav yuav ntuav li xwb. Ces Ntxawm nyob nyob Ntxawm thiaj li rov loo mus xauj ntuj, rov qab muab ua khov tshaj qhov qub thiab. Ntxawm thiaj mus muab Yaj Mim mooj kiag, muab plhaub mag ntsaws kiag yees ua Yaj Pov lauj rhe Yaj Pov los lawm. Rov los lawm tau rau ntsuj kev, rov los tau rau ntsuj kev thiab. Yaj Pov rab qeej mas tshuab nrov lawm cuaj ntsuj kev. Rov loo taij Yaj Pov, Yaj Pov, ntuj teb tag hmo no kho siab tag npaum no, tsis tau luag, muab koj rab qeej coj los tshuab rau wb mloog ua wb luag. Yaj Pov tsis kam li lawm, lub thaum ntawd Yaj Pov hais tias ntshai dhau lawm ces tsis kam li, yeej yog Ntxawm tsis hlub Yaj Pov es Ntxawm thiaj li ua npaum li ntawd rau Yaj Pov xwb. Yaj Pov tsis kam li los Ntxawm pheej hais tas zaj tas zog taij taij Yaj Pov tsis yeej Ntxawm thiab, Ntxawm yeej xav sim Phauj Pub Nyaj nkawd heev thiab ces no npaj ntawd ces Ntxawm thiaj paub npaj thib peb ntawd ces Phauj Pub Nyaj ib cas mloog no cas Yaj Pov lub suab nrov, suab qeej nrov lawm tsuag zuj zus. Yaj Mim, koj dab ntub txooj kum hlob npaum li cas Yaj Pov lub suab qeej nrov lawm sav? Yaj Mim rov hais tias, Niam, kuv tseem puag Yaj Pov ntawm no. No ces Phauj Pub Nyaj twb paub tias tsam zoo li qub lawm, rov loo tawm lub nyuag teeb cig puj plis yuav mus xauj no, yog tib tsuag niag plhaub mag xwb, ncuav piam sab ncuav piam sab rau Yaj Mim ntsej muag dab ntub txooj kum hlob npaum li cas. Yaj Pov twb lawm Yaj Pov thaum twg. Ces ob tug rov tig loo caum lawm, caum caum mus cuag kiag thiab ntag lauj, ris tsho ntuag tag du lug mus txhos caug ntuag thov. Yaj Pov, koj los koj tsis hais phauj es koj tseem los dab tsi twb tsis tau ib pob su. Ntxawm saib zoj, sib hais tsis yeej li ntag lauj, hais npaj no ces Ntxawm tsis pub li na, Ntxawm tsis pub coj li lawm ntag ces sib hais ua nqe qees ces Ntxawm tib zij ncaug sab qaum kev, Phauj Pub Nyaj tuag ntsaub ntxim qaum kev, Ntxawm tib zij ncaug qab ke, Yaj Mim tuag ntsaub ntxim qab ke. Phauj Pub Nyaj txawm nroo lawm ntag, Yaj Pov, koj niam tsav heev diam, koj poj niam niam tsav heev diam, wb mus peb xyoos wb ciaj dab wb mam rov los tos kom tau koj xwb ntag, koj yeej yuav paub xwb ntag no ces Yaj Pov thiab Ntxawm nkawd los lawm lauj, nkawd los ua lub neej nyob ces sib sib hlub muaj noj muaj haus, zoo zoo sib sib hlub txawm los muaj ib tug tub, hnub nyoog muaj 3 xyoos. Ces ze ze lub tsiab peb caug, luag tej noj tsiab peb caug, luag tej sau dej sau taws ua zom ua zaws. Txawm muaj ib tug ntoo qhuav nyob rau pog tim ib lub roob uas ib zeeg tiaj ces Yaj Pov txawm mus ntov tus ntoo ntawd coj los mus txhib ua taws noj peb caug no. Ces Ntxawm txawm nyob hauv tsev ces Yaj Pov txawm ho mus txhib taws Ntxawm zov me nyuam hauv tsev. Yaj Pov mus txhib txhib taws os, Yaj Mim thiab Phauj Pub Nyaj nkawd ua ob tug niag dab loj loj ya luaj nkaus ob daim niag pam liab, lub niag tsev luaj nkaus daim niag dua tau, ya plaws los tsaws ntua ntawm Yaj Pov xub ntiag tias, Yaj Pov, koj niam tsav heev diam, wb los lawm wb yuav los coj kom tau koj nrog wb mus xwb. Yaj Pov tias Yaj Pov tsis mus, kom phauj nkawd txhob ua li ntawd. Yaj Pov twb muaj Ntxawm lawm, nkawd twb muaj ib tug me tub lawm es kom txhob ua li ntawd. Yaj Pov thov thov, Phauj Pub Nyaj nkawd tsis tseev li, Yooj, koj pom mus los tsis mus? Yaj Pov tias Yaj Pov tsis mus. Koj yuav cia wb siv dag siv zog koj mam mus los koj yuav mus zoo zoo? Yaj Pov tias Yaj Pov tsis mus. Sib hais sib hais Yaj Pov tsis mus li xwb ces phauj Pub Nyaj thiab Yaj Mim nkawd tib ntsawj cua, Yaj Pov ya plaws rau puag nram kwj ha tsoo taub hau tawg tag ntshav ncauj ntshav ntswg tawm tag. Nkawd mus khaws tau los txog nkawd muab tshuab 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 Yaj Pov rov qab cia tua. Koj pom mus los tsis mus, Yaj Pov tsis mus thiab. Sib hais tsis mus rov qab tib ntsawg rau Yaj Pov ya kiag rau puag nram kwj ha taub hau tawg tag ntshav ncauj ntshav ntswg tawm tag tes taw lov tas. Coj Yaj Pov los tshuab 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 Yaj Pov rov cia tua. Koj pom mus los tsis mus, tsis mus thiab. Ua txog zaum peb ces Yaj Pov thiaj nyoo lauj. Yaj Pov tias neb ua npaum li no ces mus los mus lauj. Ces Yaj Pov nrog Yaj Mim thiab phauj Pub Nyaj ob niag poj ntxoog ntawd mus lawm. Ces zaj laug ntxhais nkauj ntxawm los yeej tsis paub lauj. Ces muaj txiv kuav txiv tub hluas tuaj pom Yaj Pov poj niam zoo nkauj ces cia li tuaj quab yuam yuav Yaj Pov poj niam zaj laug ntxhais nkauj ntxawm ntawd lawm thiab los Yaj Pov tsis paub li thiab lauj. Ces coj Yaj Pov mus txog rau ib lub roob, ces txawm hais rau Yaj Pov hais li no, Yaj Pov, koj nyob qhov no tos nawb, wb yuav mus txiav ris tsho rau koj hnav koj thiaj mus tau. Wb cuab cuaj lub cos na, koj nyob koj suav cuaj lub cos no puv ib tsuag 13 hnub, yog cuaj lub cos no txhais tag lawm ces dej loj loj wb los tsis tau es koj txhob tos wb lawm. Yog hais tias cuaj lub cos no tsis txhais ces wb tseem yuav los es koj nyob no tos wb. Ces cuab tau cuaj lub cos rau Yaj Pov zov ces Yaj Pov nyob nyob twb tsis tau puv ib tsuag 13 hnub os, cuaj lub cos txhais tas lauj, dej loj loj ces poj ntxoog los tsis tau lauj. Yaj Pov yuav ciaj neeg tsis ciaj, yuav ciaj dab tsis ciaj, yuav tuag tsis tuag lauj. Ces Yaj Pov nyob nyob plaub hau ntev ntev ces Yaj Pov thiaj li mus noog Saub, thiaj mus noog Saub ces mus txog Saub ces thiaj mus noog Saub mus piav paum ntsis rau Saub tag li zaj dab neeg uas yav kuv tham ua ntej los mus tag. Ces Saub, cas thaum kuv ua neej nyob es kuv niam thiab kuv txiv lawv ua neej nyob peb muaj ib tug phauj, phauj Pub Nyaj, lawv noj sib hlub haus sib ce, noj sib hlub haus sib pub es hnub nyoog thaum kuv tseem yau yau, muaj 5 xyoos, phauj Pub Nyaj tus ntxhais Yaj Mim muaj 5 xyoos, kuv niam thiab kuv txiv lawv coj wb mus sib qhaib ua txij nkawm los kuv niam kuv txiv lawv tuag tag, kuv nrog yawg nyob. Kuv txom txom nyem hnav daim daj nrog daim dub xwb, kuv loj tiav txiv kuv mus tos Yaj Mim los nrog kuv nyob es phauj Pub Nyaj lawv cem cem kuv hais tias kuv niag ntsuag tub qab tub twv, niag quav nyuj quav twm qhwv, tsis phim lawv tus ntxhais, lawv tsis pub lawv tus ntxhais kuv yuav es kuv tu tu siab, kuv li mus tshuab qeej, kuv mus tshuab qeej dhia rau zaj laug lub pas dej kom kuv tuag, zaj laug tsis pub kuv tuag, zaj laug coj kuv mus qhia qeej rau zaj laug cuaj tug tub txawj tag, zaj laug lawv muab zaj laug ntxhais nkauj ntxawm rau kuv, wb coj los txog tom kev phauj Pub Nyaj pheej tuaj zij kuv mus, muab kuv hle ris hle tsho liab qab pav tes pav taw nrog rau phauj Pub Nyaj tus ntxhais ua Yaj Mim no. Txog peb zaug kuv poj niam zaj laug ntxhais nkauj ntxawm tos tsis tau, thiaj li muab phauj Pub Nyaj nkawd tua tuag tag. Hnub no phauj Pub Nyaj nkawd ua poj ntxoog los coj kuv los nyob rau qhov no, nkawd cuab tau cuaj lub cos, nkawd hais tias nkawd mus puv ib tsuag 13 hnub, cuaj lub cos txhais tag nkawd tsis los lawm, cuaj lub cos tsis txhais nkawd li los na. Nkawd twb mus tsis tau lawv ib tsuag 13 hnub, cuaj lub cos twb txhais tag lawm, nkawd tsis los, kuv neej los tsis ciaj, dab los ciaj tsis tau, yuav ciaj tsis ciaj, yuav tuag tsis tuag. Koj puas paub, koj puas yuav qhia tau lub tswv yim rau kuv yawm Saub? Ces Saub thiaj hais tias, thiaj qhia lub tswv yim rau Yaj Pov tias, me tub, yog li ntawd no ces koj yuav kom koj mus cuag tau koj poj niam zaj laug ntxhais nkauj ntxawm no ces koj yuav mus xub cuag rau zaj laug xeev laus ntxhais nkauj ntxawm mas koj thiaj li mus cuag tau koj poj niam na no ces Saub thiaj qhia kev rau, qhia tswv yim rau Yaj Pov ces Yaj Pov thiaj los mus nyob rau ib lub hav dej los txog rau xeev laus lawv lub zos. Thaum ub ntawd ces lawv mus ev dej mas lawv tsis yog ev li peb niam no yuav puab tau dej rau ntawm tej qab vaj tsib taug, ev dej rau puag tej nram khuab ha los yog pob tim tej ntav toj xwb. Khawb lub nyuag pas dej teev tso tseg uas los yog tuam tus nyuag ciav xyoob es txiav tej nyuag raj xyoob tuam tswm mus cug los yog mus phua ntoo los ua thoob es mus ev los xwb. Ces Yaj Pov thiaj mus nyob tim hav dej tos. Tag kis ntawd ces xeev laus ntxhais nkauj ntxawm thiaj tuaj mus ev dej lauj. Tuaj mus ev dej ces cev tau lub thoob dej puv ua lub nyuag txee dej rau tom hav dej, tab tom xeev laus ntxhais nkauj ntxawm yuav mus ev lub nyuag thoob dej ntawd los no Yaj Pov cia li mus khawm nkaus lub niag thoob cia. Sawv tsis tau, sawv tsis tau, txog ob sawv peb sawv sawv tsis tau li ntag. Xeev laus ntxhais nkauj ntxawm txawm seev hais tias, Ua cas txhia niaj txhia hnub es kuv tuaj ev dej tsis thooj li no, zaum no kuv ev dej cas lub thoob no ho yuav ev tsis tau sawv li, sawv los xyuas tsis muaj dab tsi li thiab. Ces no Yaj Pov txawm hais ib nyuag lo lus hais tias, nkig nkuav tias, Leej muam, thov koj ib tshob dej kuv haus. No ces xeev laus ntxhais nkauj ntxawm txawm hais tias, Koj yog neeg los yog dab os leej nus, cas kuv ho tsis pom koj es koj ho yuav thov dej kuv haus, thov dej haus? Ces Yaj Pov thiaj tias, Leej muam, koj xav kom koj pom kuv no ces koj hais ib tshob dej tib ntov tuaj es koj thiaj pom kuv. Xeev laus ntxhais nkauj ntxawm thiaj hais ib tshob dej tib ntov mus no Yaj Pov luag nyav tawm plaws los. Yaj Pov zoo zoo nraug lauj, tiam sis Yaj Pov mus ntev ntev plaub hau ntev ntev lawm, ris tsho ntuag ntuag khaub hlab lawm tiam sis mas Yaj Pov zoo zoo nraug hais lus nkig nkuav xwb. Ces Ntxawm txawm nyiam thiab lauj, Ntxawm txawm nyiam Yaj Pov thiab lauj. Ces hais dej rau Yaj Pov haus tas ces txawm coj Yaj Pov los lauj, coj Yaj Pov los ces Ntxawm los txog ces Ntxawm cia li los nyiam Yaj Pov lauj, los taij xeev laus tias Ntxawm yuav yuav Yaj Pov xwb thiab no lauj. Ces Yaj Pov thiaj los yuav tau xeev laus tus ntxhais nkauj ntxawm ntawd ua poj niam lauj. Yuav tau poj niam ces thaum ntawd Yaj Pov mam li qhia rau xeev laus ntxhais nkauj ntxawm lub xwm txheej uas Yaj Pov lub neej yav nram ntej los mus no na. Ces zaj dab neeg no ntu ib hais los mus xaus li no xwb. Sawv daws ib tsoom mloog los ib tsoom saib sawv daws nej sawv daws npaj siab mloog ntu ob txuas ntxiv mus seb Yaj Pov mus nrhiav puas tau Yaj Pov tus me poj niam zaj laug ntxhais nkauj ntxawm ntawd es seb nkawd lub neej ho yuav mus xaus li cas na. Ntu ob tseem yuav lom zem tshaj, ib tsoom mloog sawv daws nej npaj siab mloog na. Tuaj.